Panie Marszałku, Wysoki Sejmie! W imieniu Klubu Poselskiego Sojuszu Lewicy Demokratycznej mam zaszczyt przedstawić stanowisko w sprawie sprawozdania Komisji Obrony Narodowej o rządowym projekcie ustawy o Agencji Mienia Wojskowego. Projekt traktuje, jak mówili przedmówcy, o łączeniu dwóch agencji: Wojskowej Agencji Mieszkaniowej i Agencji Mienia Wojskowego. Powstaje z dniem 1 października, bo wtedy ustawa ma wejść w życie. Nowa Agencja Mienia Wojskowego na bazie Wojskowej Agencji Mieszkaniowej, żeby było zabawniej czy paradoksalnie, bo to raczej misja Agencji Mienia Wojskowego ulega stopniowemu wyczerpaniu z uwagi na przekazanie zbędnego mienia, terenów powojskowych w ręce samorządu czy sprzedaży, zbyciu zbędnego sprzętu i uzbrojenia. Ta misja jest w zasadzie na wyczerpaniu, ale nowa Agencja Mienia Wojskowego uzyskuje również nowe zadania, właśnie rozszerza się jej możliwości działania o obrót sprzętem wojskowym i uzbrojeniem z zagranicą. No cóż, mogę życzyć tylko powodzenia Agencji Mienia Wojskowego, nowemu bytowi w tym, co nie udało się Polskiemu Holdingowi Obronnemu czy Polskiej Grupie Zbrojeniowej, bo rodzimy przemysł obronny ma w swoim pakiecie zaledwie 7% produkcji eksportowej. To jest mało jak na tak poważny kraj, jakim jest Polska. Jeżeli Wojskowa Agencja Mienia Wojskowego wejdzie również na rynki międzynarodowe, to będzie to szczególne zjawisko. Z zainteresowaniem będziemy obserwować ten proces. Połączenie Agencji Mienia Wojskowego z Wojskową Agencją Mieszkaniową powinno się odbyć w miarę bezkolizyjnie. Też z uznaniem witamy zapewnienia resortu, że nikt nie straci pracy z dnia na dzień, że odejścia będą miały charakter naturalny, ale zamierzamy ten proces monitorować. Istotny jest również fakt, że projekt rządowy poprawiono w zakresie odpraw mieszkaniowych dla żołnierzy. Sami będą mogli wskazywać stan rodzinny na dzień wskazany przez nich właśnie, a nie przez administrację wojskową. Powinno to osłabić tendencję do przedwczesnego opuszczania zawodowej służby wojskowej. To jest istotna poprawka wypracowana w toku prac podkomisji. Rząd i posłowie w konsekwencji zajęli też bardziej realistyczne stanowisko, jeżeli idzie o termin wejścia w życie ustawy. Przypomnę, że pierwotnie rząd planował, aby wpisał w projekt rządowy termin wejścia w życie ustawy na dzień 1 lipca bieżącego roku. 1 lipca, Bogu dzięki, już minął, a mamy bardziej realistyczny termin 1 października. Do tego czasu, mam nadzieję, i agencje, i nadzorujący je resort przygotują się dobrze do procesu wdrożenia ustawy. Klub Poselski Sojuszu Lewicy Demokratycznej będzie głosował za połączeniem dwóch wojskowych agencji w jedną Agencję Mienia Wojskowego. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo.